Langsung aja teman-teman, ya kita ke bahan-bahannya. Nah, di sini saya sudah ada 1 kilo udang lobster air tawar. Nah, untuk penampakannya seperti ini, ya teman-teman, ini udangnya benar-benar fresh banget, seger banget, terus dia juga besar besar ya. Selanjutnya kita akan siapkan bumbu halusnya. Nah, di sini saya sudah ada satu buah bawang bombay. Kemudian ada satu buah tomat besar Ada 8 buah cabai merah Ada 4 siung bawang putih Kemudian ada 9 siung bawang merah Ada 3 butir kemiri Ada sekitar 2 cm jahe Dan 10 buah cabai rawit ya teman-teman Kemudian untuk buah bumbunya ini akan kita haluskan atau kita blender ya teman-teman Ini kita masukkan semua kecuali bawang bombaynya Nah, untuk cabainya ini saya potong uh, supaya lebih gampang, terus uh, untuk tomatnya juga kita potong potongnya teman-teman Selanjutnya boleh kita tambahkan sedikit air supaya lebih cepat halusnya Selanjutnya kita akan didihkan air secukupnya Nah, kalau sudah mendidih langsung aja kita rebus uh, udang lobsternya teman-teman untuk udangnya ini kita uh, rebus sekitar uh, 10 menitan dan uh, kita tunggu aja sampai warnanya berubah menjadi orange ya. Oke teman-teman ini sudah matang untuk lobsternya warnanya sudah berubah menjadi orange sudah cantik banget uh, untuk lobsternya. Selanjutnya langsung aja ini kita angkat dan kita tiriskan ya. Kemudian untuk lobsternya teman-teman bisa buang uh, kumisnya seperti ini Atau teman-teman boleh buang juga untuk kepalanya Nah kalau saya ini sebagian saya buang untuk kepalanya teman-teman Karena kepalanya itu emang gak ada dagingnya Atau teman-teman juga bisa uh, gunting untuk uh, kulit munggungnya ya seperti ini supaya munggungnya meresap ataupun lebih gampang nanti dikup uh, dikupasnya. Tapi kalau saya pribadi untuk kepalanya ini saya buang ya teman-teman karena di kepalanya itu cuman ada kotoran, telur dan juga uh, capitnya aja ya teman-teman. Jadi yang kita masak itu uh, cukup uh, badannya aja ataupun ekornya saja. Dan di sini saya juga sebagian saya utuhkan oh, untuk kepalanya ikut saya masak seperti ini supaya nanti penampilannya lebih menarik ya. Tapi sebenarnya kalau tidak mau uh, makan bumbu yang banyak, teman-teman boleh buang untuk kepalanya ya. Oke, selesai ya teman-teman. Ini adalah udang lobster yang sudah kita bersihkan. Untuk sebagian kepalanya kita buang dan sebagian kita utuhkan dan penampakannya seperti ini ya. Selanjutnya di sini saya akan siapkan bumbu irisnya. Di sini saya sudah ada satu buah bawang bombay. Untuk bawang bombaynya ini kita potong-potong memanjang seperti ini. dan di sini saya juga akan tambahkan dua batang daun bawang. Maaf ya teman-teman untuk daun bawangnya ini agak sedikit seksi karena daun bawangnya itu nggak ada, tinggal batangnya aja. Tapi nggak apa-apa, yang penting ada aroma daun bawangnya nanti ya. Selanjutnya kita akan panaskan minyak goreng secukupnya Kalau sudah panas langsung aja kita tumis bawang bombay terlebih dahulu Ini kita tumis sampai dia layu aja ya teman-teman atau aromanya keluar Selanjutnya boleh kita masukkan bumbu yang sudah kita blender tadi ataupun kita haluskan ya Lalu ini akan kita tumis-tumis sebentar Kemudian kita akan tambahkan satu batang serai yang sudah kita geprek Lalu kita tambahkan juga dua, dua lembar daun salam ya teman-teman Kemudian ini akan kita tumis kembali sampai bumbunya itu benar-benar matang Ataupun kandungan airnya tuh hilang ya Kalau sudah selanjutnya boleh kita tambahkan air secukupnya Lalu kita juga akan tambahkan saus tomat kita tambahkan sekitar 4 sampai 5 sendok makan lalu kita tambahkan juga setengah sendok teh lada bubuk dan juga saus tiram sekitar 2 sampai 3 sendok makan dan di sini saya juga akan tambahkan kaldu ayam bubuk sekitar 1 sendok teh dan juga gula pasir sekitar 2 sendok teh dan juga garam secukupnya ya teman-teman Lalu ini akan kita aduk-aduk kembali supaya tercampur merata Nah untuk sausnya ini saya gunakan saus tomat yang biasa digunakan abang tukang bakso ya kalau sudah mendidih airnya dan rasanya sudah oke Selanjutnya boleh kita masukkan udang lobsternya Dan ini kita masak sebentar supaya lebih meresap bumbunya ke dalam udang lobsternya Selanjutnya boleh kita tambahkan satu butir telur ayam utuh. Nah, ini biar lebih gurih lagi dan bumbunya lebih kental ya, teman-teman. Jadi di sini saya tidak menggunakan tepung maizena, saya cukup menggunakan uh, telur saja untuk bahan pengentalnya. Lalu yang terakhir boleh kita masukkan irisan daun bawangnya. Lalu ini kita aduk-aduk kembali sampai semuanya tercampur merata ya teman-teman. Maaf kalau di sini memang kurang besar untuk uh, teflonnya. Di sini jadi kurang mantep buat ngaduk-ngaduknya teman-teman. Ya Tapi nggak apa-apa. Ini oke okay, rasanya udah enak banget. Dan kalau sudah mateng, langsung aja kita matikan kompornya. Dan ini siap kita sajikan ya. Dan ini saya akan sajikan langsung di atas piring. Nah, teman-teman bisa lihat sendiri. Untuk bumbunya itu benar-benar kental ya, teman-teman. Jadi dia nggak encer gitu. Karena tadi kita menggunakan telur ayam. Dan di sini saya akan coba sedikit udang lobsternya. Di sini saya menggunakan sedikit nasi hangat ya. Ini akan saya kupas dulu terlebih dahulu untuk udangnya. Lalu kita akan coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata ini enak banget ya teman-teman. Oke selesai teman-teman nonton resep hari ini Jika teman-teman suka jangan lupa untuk bantu share, like, komen, dan subscribe Dan jangan lupa untuk bunyikan tanda loncengnya Supaya tidak ketinggalan video-video kami selanjutnya Terima kasih sampai jumpa di video selanjutnya